Helo a croeso cynnes i sesiwn arall o'r un o'r sesiynau amddysg. Cennydd Jones ydw i a fi'n fyfyriwr doethyr ym Mhrifysgol Aberystwyth, lle dwi'n ymchwilio mewn i'r ffynonellau amgylcheddol o'r DCI neu TB a'r ffermydd yng Nghymru. A dyna beth dwi'n siarad i chi amdano heddiw yw y cysyniad yma o TB tu fas i'r fuwch, sef edrych ar TB fel bacteria yn yr amgylchedd tu allan i'r anifail byddai yn heintio gan amla. Mae'r prosiect wedi cael ei noddi 50% gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol a 50% gan adran IBERS ym Mhrifysgol Aberystwyth. Ac os oes gennych chi unrhyw gwestiwn yn codi o'r cyflwyniad yma, peidiwch â oedi eich cysylltu â mi ar codsaith@aber.ac.uk neu ar Twitter @kenjones. Felly, yn fras be fyddai'n siarad â chi heddiw yw fe wna i sôn yn gyflym iawn i chi am TB fel afiechyd dynol yn gyntaf ac hefyd fel afiechyd anifeiliaid ac fe wna i rhoi cyd-destun Cymreig ar y cyfan hefyd. Wedyn fe wna i gyflwyno'r cysyniad i chi o TB fel TB amgylcheddol, hynny yw y bacteria tu allan i'r fuwch neu tu allan i'r anifail y byddai gan amla yn heintio. Ac wedyn wna i sôn yn gyflym i chi am y dulliau dwi yn bersonol wedi defnyddio i'w ganfod allan o samplau amgylcheddol. Mae yna ddulliau molecular ar gael ar gyfer darganfod DNA y TB o ran hynny. Ac i gloi, fe wna i jyst sôn yn gyflym i chi am yr ymchwil cyffrous sydd yn ymlaen ym Mhrifysgol Aberystwyth yn y dyfodol ac hefyd yr ymchwil sydd yn cael ei gynnal yn y presennol ar hyn o bryd. Felly, beth am i ni gychwyn bant gyda TB fel afiechyd dynol? Yn benodol, mae TB fel afiechyd dynol yn cael ei achosi gan Mycobacterium tuberculosis. Mae'r reswm pam dwi wedi tanlinellu gair Mycobacterium tuberculosis yw achos bod TB yn gallu cael ei achosi gan sawl gwahanol fath o facteria. Yn benodol, rhyw 8 bacteria sydd i gyd yn perthyn i'r teulu Mycobacteria. Mae Mycobacterium tuberculosis yn achosi TB mewn pobl gan amla. Mae Mycobacterium microti i gael, Mycobacterium pinipendi a Mycobacterium bovis yn esiamplau eraill o Mycobacteria sydd yn gallu achosi TB. Yng nghyd-destun anifeiliaid Mycobacterium bovis byddwn ni'n sôn amdano heddi. Felly ar wahân i'r sleid yma, Mycobacterium bovis byddwn ni'n sôn amdano. Ond fel soniais i, mewn pobl, Mycobacterium tuberculosis yw'r un sydd gan amla yn achosi TB. Ac os ni'n edrych ar ffigwr 1, ni'n gallu gweld rhestr o brif achosion marwolaethau ar draws y byd yn 2016 yn ôl Asiantaeth Iechyd y Byd. A fel ni'n gallu gweld, mae TB yw'r degfed mwyaf cyffredin ar y lefel bydol. Mewn gwledydd llai economaidd ddatblygedig, mi fyddai TB yn achosi cryn dipyn yn fwy o farwolaethau, ac mewn gwledydd mwy economaidd ddatblygedig, mi fyddai TB yn achosi llai o farwolaethau o ran hynny. Dyw hwnna ddim i ddweud nad oedd TB yn arfer bod yn broblem mewn gwledydd cyfoethog fel yng Nghymru a'r Deyrnas Gyfunol, gan yr papur yma gan Krebs ac eraill yn 1997 ddarogan bod TB yn gyfrifol am ryw 6% o'r holl farwolaethau digwyddodd ym Mhrydain yn ystod y 30au. Nawr, mae TB fel soniais i yn gallu cael ei achosi gan nifer o wahanol bacteria o'r cymheglyn Mycobacterium TB. Y Mycobacterium tuberculosis yn achosi ran helaeth o afiechydon TB mewn pobl, mae beth maen nhw'n galw Mycobacterium TB milheintiol yn gallu effeithio ar bobl hefyd. Nawr term yw milheintiol sydd yn golygu afiechyd sy'n medru cael ei drosglwyddo o anifeiliaid i bobl. Covid-19 yn esiampl o afiechyd milheintiol, gan bod pob tystiolaeth sydd allan yna ar hyn o bryd yn awgrymu bod yr afiechyd wedi cychwyn mewn ystlymod a wedi croesi'n gros ato ni fel pobl. Felly'r cyfan mae TB milheintiol yn ei olygu yw bod TB wedi symud o anifail yn gros i berson. Ac o ganlyniad i hynny, mae TB milheintiol gan amla yn cael ei achosi gan Mycobacterium bovis. Eto, mae Mycobacterium bovis, dwi ddim mor boblogaidd a Mycobacterium tuberculosis, ond fe fuodd yn
maen nhw'n darogan i fod wedi achosi rhyw 20,500 o farwolaethau yn 2016. Unwaith yn rhagor, mi fydde y rhan fwyaf o farwolaethau o mycobacterium bovis mewn pobl, TB milheintiol, wedi digwydd mewn gwledydd tlotach y byd. Y rheswm am hyn, prif rheswm dylsen ni weid, yw nad yw gwartheg yn cael ei profi yn gyson yn y gwledydd yma. Ac o ganlyniad i hynny, i ni'n gweld gwartheg bydde'n wirioneddol sâl dy TB ac yn trosglwyddo TB ymlaen, nid yn unig i gwartheg eraill, ond hefyd i'r pobl bydde'n cydfyw gyda nhw mewn nifer o sefyllfaoedd. Yn ogystal â hynny, mewn gwledydd clotach, mi fydde pobl yn yfed llaeth amrwd heb ei basteureiddio allan o'r gwartheg yma, a hefyd ni fydde carcasau gwartheg yn cael ei archwilio am anafau TB pan bydden nhw'n cael ei bwyta ar gyfer cig. Felly, mae rhaid ni gofio bod ni'n ffodus iawn bod y strwythurau gyda ni mewn lle yma yng Nghymru ac mewn nifer o wledydd mwy cyfoethog y byd, lle os yw buwch yn profi'n bositif am TB, dyw llaeth y buwch yna ddim yn mynd mewn i'r gadwyn fwyd, nac chwaith dyw eich chig ddim yn mynd mewn i'r gadwyn fwyd, ac hyd yn oed os yw'r unrhyw beth yn digwydd o ran hynny, mae llaeth eich chi'n prynu yn y siopau wedi cael ei basteureiddio, sy'n golygu bod unrhyw bathogenau sydd yn bresennol yn y llaeth wedi cael ei ddinistrio yn ystod y broses hynny. Felly TB fel afiechyd anifeiliaid wedyn ni, yn bennaf yn cael ei achosi gan mycobacterium bovis, fel sonies yn barod. A fel nes I sôn ynghynt, mae'r profi cyson sydd gyda ni yma yng Nghymru yn golygu dyn ni ddim yn gweld llawer o achosion clinigol. Hynny yw, dyn ni ddim yn gweld llawer o wartheg yn dost gyda TB yn dangos yr arwyddion yma fel ni'n gallu gweld yn ffigwr 2. A'n aml iawn byddwch chi'n gweld buwch sydd wirioneddol yn sâl y TB yma yng Nghymru. Mae'r profi cyson yn galluogi I ni dynnu allan anifeiliaid sydd gyda'r cyfnod cynnar yna o'r afiechyd. Y peth agosaf welwch chi yng Nghymru I anifel sydd yn sâl o'r teip yma o salwch yw buwch byddai'n sâl gyda clwy ionis. Mae clwy ionis yn cael ei achosi gan bacteria sydd yn perthyn yn agos iawn I TB, sef Mycobacterium avium. Ond ie, o ran TB hunan, anaml iawn byddwch chi'n gweld anifeiliaid yn y stad yna. Beth I ni yn gweld yw anifeiliaid yn dangos anafau TB o fewn i'r carcasau, yn benodol yn y nodau lymff. A mae pobl yn dod ar draws rhain pan maen nhw'n archwilio'r carcasau yn y lladdau. A mae hyn yn digwydd weithiau ar anifeiliaid sydd wedi pasio y prawf TB gwreiddiol. Nawr mae hyn yn ffordd o godi concern o achos bod yn dangos diffygion y prawf. Hynny yw bod y fuwch wedi cael prawf yn dangos I fod yn glir o'r TB ac yna yn cyrraedd y lladd-dy falle rhyw flwyddyn neu ddwy ar ôl hynny ac maen dod ar draws anafau o fewn y fuwch. Mae'n debygol iawn wedyn I bod y fuwch yna wedi bod ar y daliad lle oedd hi'n cael ei chadw ar y fferm ac wedi bod yn lledu TB ymlaen I anifeiliaid eraill. Ond eto mae'r strwythurau mewn lle os ydyn nhw'n dod ar draws buwch gyda anafau mewn lladd-dy, dyw'r cig yna ddim yn mynd mewn i'r gadwyn fwyd ac mae'r fferm lle mae'r fuwch wedi dod ohono yn syth yn mynd o dan gyfyngiadau symud o ran TB. Y sefyllfa yng Nghymru wedyn ni, wel mae'n costi rhyw 100 miliwn o bunnoedd y flwyddyn I Lywodraeth y Deyrnas Gyfunol I redeg y cynlluniau gwaredu TB ar draws y gwledydd datganoledig. Ac os ni'n edrych ar Cymru'n benodol ac edrych ar ffigwr 4 fan hyn, ni'n gallu gweld cafodd 12,256 o wartheg ei difa yn 2019, sydd tipyn uwch nac unrhyw flwyddyn diweddar ac yn wir yr uchaf mae wedi bod mewn cyfnod o flwyddyn rhwng Ionawr a Rhagfyr ers I deffro dechrau casglu'r data yma nôl yn 1996. Allan o'r 20,000 yna cafodd ei difa, roedd 26%, chydig dros gwarter ohonyn nhw, yn anifeiliaid oedd wedi cael ei brofi'n amhendant o dan y prawf croen. Mae'r prawf croen, dyw e ddim yn brawf syml o ran positif neu negatif,
Chi'n gallu newid ffiniau y prawf a gweithio o fewn y ffiniau yna, mae anifeiliaid yn dynol yn amhendant. Hynny yw, dyn nhw ddim cweit digon positif i gael ei galw'n positif, ond chwaith dyn nhw ddim cweit digon da i gael ei galw'n negatif, ac felly maen nhw'n cael ei alw'n amhendant. Ac o dan rhai senarios, mae'r gwartheg amhendant hefyd yn gorfod mynd i gael ei difa. Beth i ni wedi gweld yn ystod y blynyddoedd diwetha yw bod nifer y buchesu sydd wedi bod o dan gyfyngiad o fewn y 12 mis yna wedi cwympo ychydig. Nôl yn 2008 fyra, roedd yna chydig dros 2,000 o fuchesu wedi bod o dan gyfyngiadau TB, i lawr nawr ryw 1,350 o fuchesu. Felly beth bydde nifer o bobl byddai'n gweithio Llywodraeth Cymru yn enwedig yn dweud yw oes, mae yna fwy o wartheg wedi cael ei difa yn ystod y flwyddyn diwetha hyn, ond beth ni'n gweld yw bod llai o fuchesu wedi bod o dan gyfyngiadau. Hynny yw bod TB wedi cael ei gyfyngu mewn i ardal llai o faint, ond yn anffodus fel ni'n gallu gweld mae'r buchesu yna sy'n cael ei effeithio, mae yna fwy o wartheg yn mynd bant oddi ar y buchesu hynny. Ac wrth gwrs mae hyn yn achosi straen enfawr ar y ffermwyr. Mae fe'n achosi straen enfawr ar unrhyw un sydd yn rhwng a TB, boed yn was sifil, boed yn filfeddyg, yn arwerthwyr, ond yn enwedig y ffermwyr ar lawr gwlad. Ac fe wnaeth yr arolwg hyn gan Crimes ac Antigot yn 2019, cafodd ei gyhoeddi yn 2019. Dwi'n siŵr sawl arolwg ar y ffermwyr yng Nghymru oedd a wnaethon nhw ganfod bod 17.4% o ffermwyr yn cydnabod TB fel prif straen nhw fel unigolion. Fi'n credu dim ond tywydd a straen ariannol oedd yn uwch na TB ar y rhestr, ac wrth gwrs mae TB a straen ariannol yn mynd llaw a llaw gyda'i gilydd. Mae yna bolisi gan Cymru, gan Llywodraeth Cymru. Dwi'n rhoi polisi newydd mewn dyfynodau mewn bolisi sy'n 2 mlynedd oed erbyn hyn, ond mae yna anel yna o gael Cymru yn glir o TB erbyn 2036 i 2040. Felly rhyw 20 mlynedd o nawr, gobeithio gallwn ni gael rhyw sgwrs yn yr Eisteddfod, mewn person gobeithio erbyn hynny, ble fyddwn ni'n sôn am Gymru sydd yn glir o TB. Ac un o'r pethau cafodd ei gyflwyno yn ystod yr adolygiad yma a'r polisi newydd yn 2017 oedd rhannu Cymru lan i fod yn rhanbarthau ar sail pa mor uchel oedd y TB yn yr ardaloedd hynny. Ac o ganlyniad i hynny wedyn ni, roedd yna reolau gwahanol yng nghyd-destun TB yn yr ardaloedd hynny. Mae gyda ni, dwi'n siŵr os yw'r map digon plaen fan hyn, ond mae'r ardaloedd piws tywyll yn dynodi'r ardaloedd TB uchel. Felly mae gyda ni nifer fawr o siroedd ac ardaloedd yng Nghymru sydd yn ffinio gyda Lloegr yn y dwyrain, yn cael ei adnabod fel ardaloedd TB uchel, yn ogystal â'r rhan fwyaf o'r hen ddyfed a gwyr sydd hefyd yn cael ei adnabod fel ardal TB uchel. Ac wedyn ni mae'r asgwrn cefn sydd yn rhedeg lan drwy ganol Cymru wedyn ni yn ogystal â'r gogledd ddwyrain yn cael ei adnabod fel ardal TB canolradd, ac wedyn ni gyda ni'r ardal TB isel yng ngogledd orllewin Cymru, lle mae'r mynychder TB ymysg daliadau lan fan ni tipyn is neu beth yw yn yr ardaloedd eraill. Ac un o nodau Llywodraeth Cymru yw i geisio symud gweddill Cymru fod yn debygach i ogledd orllewin Cymru yng nghyd-destun TB, ac erbyn 20 mlynedd o amser o nawr, cael y mynychder yn llai na 0.1% dwi'n credu yw'r ffigwr swyddogol mwyn cael eich cydnabod fel ardal sydd yn glir o TB. Un peth sydd wedi aros yr un peth ar draws Cymru gyfan yw bod pob daliad yn cael ei profi o leiaf unwaith pob blwyddyn. Mae hwn yn bwysig yng nghyd-destun TB yn fy marn i, achos mae hwn yn draw wahanol i'r polisi sydd yn Lloegr, lle mae dal ardaloedd yn Lloegr sydd mond yn cael ei profi unwaith pob 4 mlynedd. A mae hwn yn lleihau y risg bod yna nifel sydd yn mynd trwyddo un prawf ac yn cael ei heintio gyda TB ac yn aros ar y fuches yna yn trosglwyddo TB i nifer o wartheg eraill. Trwy profi bob blwyddyn sy'n cynnyddu'r tebygolrwydd o bigo lan ar gwartheg sydd wedi cael ei heintio. Felly mae hwnna'n gam cadarn gan y Llywodraeth. A dyma esiampl i chi o beth dwi'n golygu wrth y prawf TB hunan, y prawf croen TB yw e. Hwna yw'r safon aer ar hyn o bryd, dwi'n rhoi safon aer mewn dyfynodau.
achos dyw e ddim wirioneddol yn safon air. Maen nhw'n mesur perfformiadau profion diagnostig mewn 2 ffordd, a dweud y gwir, 2 brif ffordd, edrych ar y sensitifrwydd a'r penodolrwydd. Mae'r sensitifrwydd yn dangos pa mor dda mae prawf yn pigo lan ar anifeiliaid wedi cael ei heintio, ac o ran y prawf croen, rhyw 80% yw e o ran sensitifrwydd, sydd yn golygu mewn buches lle mae yna lefel eitha uchel o TB, mae'n bosib gall 20% o anifeiliaid cael ei gadael ar ôl yn y buches hynny fel anifeiliaid sydd yn negatif ar gyfer TB, o mewn gwirionedd maen nhw gyda TB, jyst yw'r prawf ddim wedi bigo glan. Ac felly mae hwnna'n achosi problem mawr, achos mae'r anifeiliaid yn cael ei cadw ar ôl ar y buches, gyda'r ffermwr a'r milfeddygon a pob un yn meddwl bod nhw'n glir o TB, maen nhw'n cymysgu gyda anifeiliaid eraill, ond yn yr un pryd maen nhw'n trosglwyddo TB ymlaen i'r anifeiliaid hynny. Felly, mae hwnna'n symud ni ymlaen i edrych ar sut mae anifail yn dal TB. Wel, yn ei ffordd symla posib, fe fydd gyda ni un fuwch fan hyn, y fuwch ar y top sydd yn bositif o TB, a fuwch ar y gwylod fan hyn sydd yn negatif am TB. Fe fydd y fuwch top a'r fuwch gwylod, fe fydden nhw'n dod i gyswllt uniongyrchol gyda'i gilydd, eu trwynen nhw'n cyffwrdd ei gilydd neu beth bynnag, ac fe fydden nhw'n trosglwyddo TB o'r fuwch positif i'r fuwch negatif. Ymhen, mater amser, fe fydde'r fuwch negatif yn dod yn bositif am TB. Os bydde pethau mor syml â hynny, fe fydde'r lefel TB tipyn is yng Nghymru, falle hyd yn oed wedi cael ei waredu erbyn hyn. Ond fel sonies ynghynt, mae Mycobacterium bovis yn bacteria sydd yn gallu heintio pob math o anifeiliaid. Dwi'n gwir maen nhw'n gallu heintio unrhyw famal posib. Mae yna esiamplau i gael ble maen nhw wedi dod ar draws y nafau Mycobacterium bovis mewn morlo. Ond yng nghyd-destun amaethyddiaeth yng Nghymru, dyma ryw drosolwg o'r rhai o'r anifeiliaid sydd o ddiddordeb iddyn ni. Mae moch deiar a ceirw yn ffynonellau allan o fywyd gwyllt sydd yn gallu cario TB ac yn gallu trosglwyddo TB. Mae'r camelids yma o De America fel llamas ac alpacas, maen nhw'n gallu cario TB a trosglwyddo TB mewn lefelau uchel iawn. Ac hefyd mae yna achosion wedi bod lle mae yna diadell o ddefed wedi cael TB ynddyn nhw. Nawr, nid yn unig mae'r rhain yn trosglwyddo TB o fewn y rhywogaethau, hynny yw mochyn deiar i mochyn deiar neu carw i garw. Maen nhw hefyd yn trosglwyddo TB o'i gilydd, ac yng nghyd-destun amaethyddiaeth, maen nhw'n gallu trosglwyddo TB i'r gwartheg, ac mae'r gwartheg yn gallu trosglwyddo TB iddyn nhw. Felly mae gyda ni yr cylchdro enfawr hyn o TB yn mynd o un rywogaeth i'r llall. Un o'r brif anteision gyda'r anifeiliaid sydd gyda ni fan hyn yw nad ydyn nhw'n cael eu profi yn gyson. O leia gyda'r gwartheg, mae yna well syniad gyda ni o'r lefel o'r haint sydd o fewn poblogaeth o achos y profi cyson sydd yn digwydd. Yn anffodus, mae tipyn yn oddach profi bywyd gwyllt, a chwaith mae'r lefelau mor isel yn tueddu fod yn yr anifeiliaid domestig eraill hyn, fel defyd ac alpacas, dyn nhw ddim yn cael eu profi yn gyson, nac chwaith does yna ddim unrhyw ddeddf yn gorfodi pobl i'w profi nhw. Ond beth ydw i yn mynd i sôn wrthoch chi am heddi yw y cysyniad yma o'r amgylchedd yn gallu cynnal a meithrin TB. Nawr, beth dwi'n sôn am fan hyn, gallai'r amgylchedd olygu unrhyw fath o ddeunydd organig o gwmpas gwartheg, o gwmpas bywyd gwyllt. Dwi'n rhoi pridd i chi fan hyn fel esiampl, gallai olygu dŵr, gallai olygu bwyd, beth bynnag. Felly mae gyda ni sampl o bridd fan hyn nawr sydd yng nghanol yr holl anifeiliaid sydd gyda ni ar y sgrin ar hyn o bryd. Nawr, ni gyd yn gwybod bod pridd yn cynnwys miliynau ar filiynau o gwahanol ficroorganebau, o facteria, ffwng, protozoa ac yn y blaen. Mae yna filiynau ohonyn nhw sydd yn helpu gynnal pridd ac i wneud y pridd yn beth yw e. Hynny yw yn gallu tyfu pob math o blanhigion, mae fe llawn bywyd. Mae hynny'n wir am nifer o ddeunydd organig hefyd. Ac wrth gwrs, os bod microorganebau yn byw yna, mae'n debygol iawn bod TB fel microorganeb ei hunan, fel bacteria, yn gallu byw, yn gallu cynnal ei hunan, yn gallu meithrin hyd yn oed a tyfu, ac yn dal yn gallu fod yn bathogenig, hynny yw yn gallu achosi haint o fewn yr anifeiliaid yma. A dyna beth sydd gyda ni wedyn ni, yw'r cysyniad ychwanegol hyn,
Mae'r arwyddion glas yn dynodi'r trosglwyddiad uniongyrchol, lle mae'r anifeiliaid yn dod i gyswllt gyda'i gilydd, ond os ni'n edrych ar y ffynonell amgylcheddol, wel mae gyda ni'r trosglwyddiad anuniongyrchol yma, lle esiampl bydde yna fuwch yn mynd allan i'r ca i bori, wedi cael ei heintio gan TB, bydde hi'n domi ar y cae, bydde yna DB yn y dom, ac wedyn ni ymhen rhyw ddiwrnod neu ddoi, mae yna fochyn daear yn dod mewn, yn twrio'r dom yna lan, ac mae'r mochyn daear yn cael ei heintio trwy'r dom. Dyw e ddim yn gysylltiad uniongyrchol rhwng y ddau nifel, ond mae'r ymgylchedd i'w chwarae rôl o ran cynnal a meithrin TB yn yr ymgylchedd. Yn yr un ffordd bydde gen gweithio'r ffordd arall hefyd. Felly yna garw fod yn dod ac yn gwneud ei busnes ar cae o borfa, ac wedyn ni ymhen cwbl o ddiwrnodau bydd yna gyr o wartheg yn cael ei troi mewn i'r cae yna a'i porri i lawr ac yn bwyta y porfa sydd wedi cael ei gontaminaiddio gan TB. Ac wrth gwrs, ni'n gwybod am nifer o wahanol feicroorganebau, nifer o bathogenau sydd yn gallu byw yn yr amgylchedd. Mae Mycobacterium leprae sydd yn achosi leprosy mewn nifer o wledydd, hefyd yn perthyn yn agos i TB, yn perthyn yn agos i Mycobacterium bovis, ac mae hwnna yn teip o bacteria sydd yn dwlu byw mewn samplau amgylcheddol. Felly, pam lai nad yw'n gallu digwydd gyda Mycobacterium bovis. Mae yna nifer o arbrofion wedi cael eu cynnal mewn labordau sydd yn dangos bod hyn yn gallu gweithio mewn labordy. Beth sydd eisiau gwneud nawr yw casglu samplau ar ffermydd i weld os yw hwn yn digwydd ar lawr gwlad. Felly, jyst i roi mewn geiriau arall i chi, beth sydd yn digwydd yw bod yr anifel yn trosglwyddo'r pathogen i'r ymgylchedd, ac wedyn ni bydd yr ymgylchedd yn cynnal neu'n meithrin Mycobacterium bovis. Ac wedyn mae'r ymgylchedd yma, mae'n ymgylchedd gwlyb, mae fe'n dywyll, mae fe llawn maith ar gyfer y bacteria, mae fe'n ddelfrydol ar gyfer Mycobacterium bovis y dweud y gwir. Ac wedyn ni mae'n bosib bod Mycobacterium bovis yn rhyngweithio gyda rhywogaethau eraill, bod rhywogaethau eraill yn gallu warchod neu'n gallu helpu iddo fe ledu. Ac wedyn ni mae gyda ni fuwch neu unrhyw anifel bywyd gwyllt neu beth bynnag yn dod ac yn llyncu, yn ymlyncu Mycobacterium bovis ac yn heintio ei hunain. Felly dyna'r cylchtro sydd gyda ni pan ni'n sôn am TB mewn cyd-destun amgylcheddol. Ac pan ni'n sôn am ffynonellau amgylcheddol, mae yna peil ohonyn nhw i gael ar ffermydd. Cafnau bwyd, fel sydd gyda ni fan hyn yn y cornel top ar ochr chwith, nifer o esiamplau o cafnau bwyd sydd yn cael eu rhannu weithiau gan gwahanol stoc, a mae nifer o fwyd gwyllt gyda mynedfa at y cafnau bwyd yna mwy aml na pheidio. Mae cafnau dŵr, os ych chi'n edrych ar cafnau dŵr o sefyllfa Mycobacterium bovis, mae fe'n ddelfrydol. Mae'r lle'n lib, mae fe'n dywyll, mae fe'n llawn maith ar eich cyfer chi mwyn helpu chi ffynnu, ac mae yna rhyw 100-200, felly mwy o wartheg yn dod i yfed allan o'r un cafn dŵr yna. Mae fe fel rhyw fath o petri dish gyda yr anifeiliaid yn dod ato chi, os ddim eisiau chi wneud unrhyw waith o gwbl fel bacteria, mae'r anifeiliaid yn dod ato chi, cyfan sydd eisiau chi wneud yw mewn iddyn nhw a'i heintio nhw. Mae'r cafn dŵr arall sydd gyda ni fan hyn wedyn ni, yn esiampl o gafn dŵr sydd mwy brwnt na'r un cyn ni, ac mae'r tyfiant o fewn y cafn dŵr yma yn dangos bod yna faith yn bresennol yn y cafn dŵr, a bod yna biofilm, sef yr haen na'r dop y cafn dŵr fel y slime sticky trwchus yna, yn gallu cynnal a meithrin pob fath o bacteria gan gynnwys TB. Ac wedyn mae 'da ni esiampl ar y gwylod fan hyn, sarn o dan y gwartheg. Pwrpas sarn wrth gwrs yw i ddal y dom ac i ddal y pishwel. Wel, eto mae fe'n amgylchedd delfrydol ar gyfer TB o ran hynny. Ond wrth gwrs, fel popeth arall mewn bywyd, mae tipyn mwy cymhleth na hynny. Mae'n trial rhoi trosolwg cyflym i chi o pam bod e mwy cymhleth na ni. Mae fe mwy cymhleth na jyst bacteria mewn dom ta beth. Mae'n rhyngweithio yn digwydd gyda microorganebau eraill. Felly mae'n rhyngweithio yn digwydd gyda pob math o microorganebau eraill a TB. A mae'r arbrawf yma gan Young ac eraill o Brifysgol Warwick yn 2005 yn dangos hynny. Beth wnaethon nhw oedd cael 2 sampl o bridd o'r un lle ar ryw ffarm, a wnaethon nhw mynd â un sampl a rhoi mewn ffwrn mwyn sicrhau bod pob math o microorganeb oedd yn bresennol yn cael eu lladd. Gyda'r sampl arall, wnaethon nhw ddim byd iddo fe, felly gyda nhw un sampl trig, os licwch chi, lle oedd wedi cael ei sterileiddio, dim byd byw ynddo fe,
sampl arall lle oedd yna pob fath o feicroorganebau yn bresennol yn y sampl hynny. Wnaethon nhw sbigo'r ddwy sampl a trosglwyddo cyfaint pendant o mycobacterium bovis i'r ddwy ohonyn nhw, a beth oedden nhw'n gweld oedd bod y hiroedledd is o mycobacterium bovis yn y pridd trig. Hynny yw, yn y pridd trig, roedd mycobacterium bovis yn tueddu i farw allan eitha sydyn, ond yn y pridd byw wedyn ni, roedd e'n parhau tipyn hirach. O achos, roedd y rhyngweithiad mae'n digwydd gyda microorganebau eraill, roedd e'n gallu cydio ymlaen ac yn derbyn maith o microorganebau eraill ac yn y blaen mwyn parhau. Mae'r pwynt nesaf yn braidd yn ddadleuol oherwydd mae yna nifer o wyddonwyr yn cydnabod bod protozoa, neu amoeba yn benodol, yn gallu llyncu a gwarchod TB o'r amgylchedd anffafriol sy'n gallu dod ar draws yr ffermydd. Mae eraill ddim yn cydnabod y cysyniad hyn. Un cysyniad arall sydd eitha diddorol o ran mycobacteria'n gyffredinol, dwi ddim wedi rhoi hwn mewn, ond mae fe'n gysyniad diddorol, yw bod mycobacteria pathogenig, hynny yw rhai sydd yn gallu achosi afiechydon, TB yn y siampl honni, yn gallu mynd mewn i'r stad yma o gysgu. Hynny yw bod e'n penderfynu bod nhw'n cyrraedd rhyw amgylchedd ac yn penderfynu, reit, dwi ddim yn mynd i para'n hir iawn yn yr amgylchedd hyn os ydw i'n parhau i fod fel ydw i ar hyn o bryd, ac maen nhw'n gallu switcho hunain off ac yn mynd mewn i'r stad o gwsg. Dyn nhw ddim yn bathogenig pan maen nhw'n stad yma o gwsg, ac yna pan mae'r amgylchedd yn dod mwy ffafriol, maen nhw'n dihuno lan ac maen nhw'n ôl yn bathogen eto ac yn gallu heintio anifeiliaid a phobl. Mae hyn yn bwysig yng nghyd-destun amaethyddol achos y broses o sylweirio, creu sylwair, sef y broses o gael porfa a'i eplysu mewn clamp gan amlaf sydd yn cynnwys proses lle does na ddim ocsigen a proses asidig iawn, ond beth sydd yn gallu digwydd os yw'r mycobacterium bovis yn mynd mewn i'r stad o gwsg yw bod e ddim yn marw yn ystod y cyfnod yma o eplysu a bod e'n dod nôl i fod yn bathogenig eto pan mae'r sylwair yn cael ei fwydo allan. Ac mae yna bapur o Ogledd America sydd yn dangos bod nhw wedi darganfod DNA mycobacterium bovis mewn clamp sylwair ar ôl rhyw 6 wythnos o eplysu. Felly mae hwnna'n rhywbeth bydd e'n pwysleisio i ffermwyr bod eisiau sicrhau nad yw'r porfa yna'n cael ei gontamineddio cyn y broses o sylweirio. Ac mae'r papur yma o Ffrainc yn un eitha diddorol hefyd, lle maen nhw'n dangos bod mwydod yn gallu cario TB trwyddo pridd a'i ymledu. Felly, sut mae canfod TB mewn samplau amgylcheddol? Mae lot o bethau dwi wedi sôn amdano'n barod, bod yna grynodebau bach iawn o facteria ni'n sôn amdano yn y lle cyntaf, yn enwedig am bod gymaint o feicroorganebau eraill yn mynd i fod yn bresennol yn y samplau amgylcheddol yma. Mae'n mynd i fod, fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, finding a needle in a haystack. Felly mae fe'n mynd i fod yn tipyn o her mwyn ffeindio DNA o mycobacterium bovis i ni ar ôl. Mae rhaid ni gofio hefyd bod e'n bathogen peryglus, sy'n gallu achosi afiechydon mewn pobl, ac felly mae yna lot o bethau mae eisiau ni feddwl amdano fel gwyddonwyr cyn bod ni'n mynd allan yna i gasglu samplau amgylcheddol. Ond yna i sôn i chi'n gyflym nawr, dull i ni'n defnyddio er mwyn casglu samplau amgylcheddol. Felly'r cam cyntaf yw i fynd allan i gasglu'r samplau. Dyma lun fan hyn o'n oruchwiliwr yn ystod ei ddoethuriaeth pan bydd mas yn casglu samplau amgylcheddol. A beth ych chi eisiau fod yn sylwi yw yr holl dillad sydd yn gwarchod nhw. Maen nhw'n gwisgo'r siwtiau taifec, mae gyda i gwarchod eu gwynebau nhw a hefyd yn gwisgo menig er mwyn trin y samplau yma. Achos mae rhaid ni gofio, mae'n bosib bod mycobacterium bovis yn y samplau yma ac mae hwnna yn gallu achosi afiechyd gwael mewn pobl hefyd. Pan mae'r samplau'n cael eu cludo nôl i'r labordy, mae rhaid ni hefyd eu trin nhw fel samplau peryglus ac felly maen nhw'n cael eu rhoi mewn cynhwysydd, o fewn cynhwysydd, o fewn cynhwysydd ac yn cael ei lapio gan tywelion papur, wedi cael ei socio gyda diheintydd. Felly os oes yna unrhyw doriad yn digwydd, mae'r diheintydd yn lladd y bacteria yn syth. Wedyn ni, mae eisiau ni i dynnu'r DNA allan o'r sampl yma o bridd i ni wedi casglu. Dyn ni ddim yn gwneud fel mae'r gwrthbynheddig hyn yn gwneud yn y llun, achos eto ni'n delio gyda pathogenau, ac felly ni'n gwneud mewn cabinet diogelwch
sydd yn ein gwarchod ni fel defnyddwyr yn y labordy. Mae yna becynnau echdynnu DNA o samplau amgylcheddol I gael, a dyna beth mae'r pecynnau yma'n neud yw defnyddio dulliau cemegol a ffisiolegol mwyn torri cyllffur y bacteria ragor ac yna'n rhyddhau y DNA I fewn i'r pot sydd gyda ni. Ni wedi ni, o achos bod yr samplau wedi dod o samplau cymarod brwnt, o samplau o bridd neu beth bynnag, felly mae eisiau puro y sampl yma a'i olchi gan llwyddo sawl gwaith. Fel erbyn y diwedd, y cyfan sydd yn ein pot ni yw y DNA pur yma sydd yn rhywbeth o hylif chi'n gallu gweld trwyddo sydd yn cynnwys yr holl DNA sydd yn bresennol o'r sampl gwreiddiol yna o bridd. Yna, ni'n mynd ati I ddefnyddio dulliau molecular mwyn mwyhau y DNA sydd yn bresennol. Ac yn benodol, y DNA o'r Mycobacterium bovis. I ni ddim ond gyda diddordeb mewn mwyhau DNA o TB, o Mycobacterium bovis. Di ni ddim gyda diddordeb yn unrhyw fath o DNA arall ar y cam yma. Felly, rydyn ni'n defnyddio'r dulliau molecular ac yn ei ffordd mwy o syml, y cyfan mae'r dulliau molecular yn neud yw defnyddio y cymhegion hyn o'r enw primers mwyn targedu ardaloedd penodol mewn bacteria neu mewn microorganeb penodol. Yn ein cyd-destun ni, ni'n targedu ardal penodol o DNA Mycobacterium bovis sydd dim ond yn bresennol yn Mycobacterium bovis. Ac yna mae fe'n mwyhau ac yn creu mwy o gopis o'r ardal yma o'r DNA sydd yn ein galluogi ni wedyn ni I naill ai gadarnhau bresenoldebau, neu os nad ni'n dod ar draws yr ardaloedd hyn o'r DNA wedi cael ei mwyhau, yna ni'n gallu cadarnhau I absenoldeb o'r sampl gwreiddiol. Ac yna ni'n gallu meintoli hyn wedyn ni gan ddefnyddio dulliau qPCR os I ddweud faint o TB oedd yn y sampl gwreiddiol. Ac yn gyflym iawn neu sôn wrthoch chi am y tri dull molecular dwi wedi defnyddio yn bersonol, sef PCR, polymerase chain reaction, qPCR a'r LAMP, loop mediated isothermal amplification. Ac mae'n prif fanteision ar gyfer y PCR. Mae'r PCR yn ddull sydd wedi cael ei ddilysu yn barod ar gyfer Mycobacterium bovis. Mae fe'n benodol iawn hefyd os yw yn darganfod canlyniad positif, eitha siŵr bod yna DNA o Mycobacterium bovis yn bresennol, ond mae fe'n dull mwy llafurus na'r ddwy arall sydd gyda ni fan hyn hefyd. A y rheswm am hynny yw'r cam ychwanegol ar y diwedd o greu y gel hyn mwyn dangos y canlyniadau. Ac ni'n gallu gweld bod yna canlyniad positif yn yr 1, 2, 3, 4 y colofn cyntaf hyn, ac wedyn mae yna canlyniadau negatif, does dim DNA o Mycobacterium bovis yn bresennol yn y ddwy ola. qPCR wedyn ni, wel mae'r Q yn sefyll yn quantitative, felly mae modd meintioli faint o DNA Mycobacterium bovis oedd yn y sampl gwreiddiol, a dyna beth yw mae'r llinellau hyn yn dynodi fan hyn. Mae pob llinell yn dynodi sampl ac mae modd llunio graff wedyn ni a gweithio allan faint o DNA oedd yn y sampl gwreiddiol. Mae angen peiriant arbenigol ar gyfer llunio hyn, ond mae qPCR yn ddull sydd yn cael ei ddefnyddio'n aml iawn, a dyna'r dull sydd yn cael ei ddefnyddio am y mwyafrif o brofi Covid-19 ni'n gweld gan Gymru. Wedyn mae gyda ni'r dull LAMP. Prif mantis LAMP yw bod e llawer cyflymach na'r ddwy arall, rhyw hanner awr I 40 munud unwaith mae'r adweithyddion yn barod yn y tiwb. Mae modd cynnal y prawf LAMP a cael canlyniad. Ac mae'r canlyniad yn un syml dros ben, achos y dau I ni'n ychwanegu fel un o'r adweithyddion, ni'n gallu gweld bod yna canlyniad positif yn digwydd os bod y lliw yn mynd o porffor i'r glas golau hyn. Felly mae gyda ni canlyniad positif, negatif a positif yn hyn. Felly dyna esiampl o brawf LAMP sydd yn gyflym iawn, ond eto I gyd dyw e ddim wedi cael ei ddilysu yn yr llenyddiaeth gwyddonol, felly fydde hwnna'n gam ychwanegol bydde eisiau ni wneud os bod ni eisiau mynd ymhellach gyda'r prawf LAMP. A dyna'r cyfan sydd gen I ddweud wrthoch chi am yr TB amgylcheddol, felly gobeithio bod chi wedi dysgu chydig am y TB amgylcheddol o ran hynny. Fyddai'n sôn yn gyflym iawn I chi am rhai o'r datblygiadau sydd gyda ni ym Mhrifysgol Aberystwyth cyn gorffen, ac efo os nag oni bai'r un yng nghyd-destun TB, yr un mwyaf cyffroes yw'r datblygiad o'r Canolfan ymchwil Ragoriaeth TB Buchol
sydd wedi cael ei sefydlu ers ychydig dros blwyddyn erbyn nawr. Mae yna dîm o wyddonwyr sy'n cael ei arwain gan yr athro Glenn Hewinson yn gweithio'n benodol ar TB. Maen nhw'n gweithio ar draws nifer o adrannau'r brifysgol ac yn cydweithio gyda nhw, yn cydweithio gyda pobl yn yr adran seicoleg, cyfrifiadureg ac gwleidyddiaeth, mond i enwi ychydig. A hefyd, maen nhw'n cydweithio gyda'r Animal Plant and Health Agency, afiechyd, Llywodraeth Cymru a DEFRA mwyn dylunio yr ymchwil sydd eisiau wneud ar gyfer TB yn y dyfodol. O ganlyniad i hynny, mae yna gynhadledd flynyddol yn digwydd o gwmpas mis Medi, sef cynhadledd Aber TB, sydd yn cynnwys nifer o filfeddygon a ffermwyr yn dod i Aberystwyth i wrando ar nifer o wyddonwyr yn sôn am y gwaith ymchwil nhw mewn i TB. Ac mae'r labordau newydd bron yn cael ei gwblhau hefyd y labordau FETYB, byddai'n galluogi mwy o waith ymchwil i gael ei wneud ar y pathogen yma, ac mi fydda hwnna hefyd yn symud pethau ymlaen tipyn gyda'r Canolfan hefyd. Bydde nifer ohonoch chi wedi clywed hefyd bod yr ysgol gwyddor filfeddygol newydd yn cychwyn gyda'r myfyrwyr cyntaf yn cychwyn yn mis Medi 2021, ac mae pennaeth yr ysgol gwyddor milfeddygol, yr athro Darrell Abernathy, mae fe'n dod o gefndir ymchwil TB hefyd, felly fydd hwnna'n ychwanegu eto at yr arbenigedd ymchwil TB yn Aberystwyth. Dyna'r pethau sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol agos. O ran y presennol, mae gyda ni ryw 4 ohono ni sydd yn cynnal ymchwil mewn i mycobacteria yn IBERS, ymchwil doethuriaeth. Dwi, fel dwi wedi sôn yn barod, yn edrych ar ffynonellau amgylcheddol o TB, a dwi hefyd wedi bod yn cynnal holiadur ar bioddiogelwch, ac mi fyddai'n edrych ar sut mae ffermwyr yn trin bioddiogelwch a hefyd faint o'r risg sydd gyda ni o ran TB amgylcheddol ar ffermydd yng Nghymru. Mae'r Richard Peasy wedyn ni'n defnyddio gwaed, llaeth a tail gwartheg ac yn edrych ar y proffilau braster, protein ac yn y blaen ac yn cymharu nhw mewn gwartheg positif a gwartheg negatif ar gyfer TB yn mwyn ceisio datblygu prawf byddai'n gallu adnabod anifeiliaid sydd wedi cael ei heintio gyda TB yn y ffordd yma. Bydd hwn yn brawf o bosib byddai'n gallu cael ei ddefnyddio ar y cyd gyda rhai o'r profion diagnostig sydd ar gael yn barod. Mae Emma wedyn ni, mae hi'n wneud dilyn methodoleg tebyg iawn i'r Richard, ond yn ei roi yng nghyd-destun clwionis, fel soniais i ar y cychwyn sydd yn perthyn yn agos iawn i TB, cael ei achosi gan Mycobacterium avium, ac mae hi hefyd yn defnyddio yr gwaed, llaeth a tail mwyn mesur yr protein braster ac yn y blaen a defnyddio rhain fel dangosyddion. Ac ers mis Chwefror, mae Jim Scott Bowman wedi cychwyn ei waith ymchwil lle mae fe'n datblygu prawf i ddarganfod TB mewn dom moch deiar trwy ddadansoddi'r gymuned feicrobaeth. Mae pobl wedi ceisio darganfod TB yn uniongyrchol o'r dom, ond dyw hwnna ddim yn ddull sydd yn digon o ran digon accurate o ran hynny, ac felly mae Jim yn edrych ar ffordd o ddadansoddi'r gymuned feicrobaeth. A na beth bydd hyn yn galluogi i'r prawf i wneud. Mae fe'n brawf tipyn llai mewnwythiol na'r dull presennol o ddala'r moch deiar i'w profi nhw, felly mi fydde Jim jyst yn gallu cysgu'r dom ac wedyn ni'n dadansoddi'r gymuned feicrobaeth, fel soniais ynghynt yr holl protozoa, ffwng, bacteria eraill sydd yn byw gyda TB. Mae hwn yn ddull sydd yn cael ei ddefnyddio'n barod mewn nifer o afiechydon pobl, ond am ba bynnag reswm heb cael ei datblygu llawer ar gyfer anifeiliaid. Felly, dyna y cyfan sydd gen i ddweud. Fel soniais ynghynt, os ydych chi eisiau holi unrhyw gwestiwn, yna danfonwch e-bost atau codsaith@aber.ac.uk, neu cysylltwch â fi ar Twitter @Ken Jones, ond fel y mwyafrif o gwestiynau sydd yn ymwneud gyda TB, mae'r ateb yn cynnwys dros 280 o lythrennau, felly yr e-bost fydd yr opsiwn gorau mwy na thebyg. Diolch yn fawr iawn i chi, a mwynhewch gweddill yr gweithgareddau amddysg sydd ymlaen yn ystod wythnos Eisteddfod Amgen 2020. Diolch.